Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami ingin melanjutkan pembacaan kitab Uqudul halaman 16, qauluhu wa kullil mu'minina yaghdudna min absarihinna amma la yaqillu lahunna nadhruhu wa yahfazna furujahunna amma la yahillu lahunna fi'luhu biha. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nadratu sahmun masmumun min sihami iblis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan ngucapo sira Muhammad lil mukminati maring pira-pira wong mukmin wadon, lil mukminati maring pira wong mukmin wadon yaudutna becek ngeremno sapa mukminat, yaudutna becek ngeremno sapa mukminat min absarihinna saking pira-pira peningale mukminat, ngeremaken amma saking barang silaima layakhillu kang ora halal lahunna katuwe mukmin opo nadruhu ningali emak, opo nadruhu ningali emak wa yafadna lan becek ngrekso sapa mukminat, lan becek ngrekso sapa mukminat furujahuna ing pira-pira farjini mukminat, ngrekso amma saking barang silaima la yahillu kang ora halal lahuna katuwe mukminat opo fi'luhu ngelakoni ing emak, opo fi'luhu ngelakoni emak biha kelawan biha ngelakoni biha kelawan kirian biha biha insyaallah niki biha kelawan furujahunna biha kelawan biha kelawan furujahum. Bismillahirrahmanirrahim. La yahillu kang ora halal lahuna katuwe mukminat opo fi'luhu ngelakoni ma biha kelawan furujahum wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh an-nadratu sahmun masmumun min sihami iblis faman tarakaha ay nadra khaufan min Allah ta'ala a'tahu Allah ta'ala imana yajidu hilawata fi qalbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah an-nadratu sahmun ing dawu an-nadratu sahmun, an-nadratu utawi ningali iku sahmun jemparing, iku sahmun jemparing masmumun kang den racun opo sahmun min sihami iblis saking piro-piro jemparingi iblis, saking piro-piro jemparingi iblis. Faman muka utawi sapa ni wong iku tarokaha ninggal sapa eman ing nadhrah, iku tarokaha ninggal sapa man ing nadhrah ayin nadhrata tegese ing ningali khaufan
krono arai wati minallahi ta'ala saking Allah ta'ala ai ghadabihi tegese saking penduni Allah a'tahu muka bakal maringi ikman sapa Allahu Allah sapa Allahu ta'ala Allah ta'ala maringi imanan ing iman imanan ing iman yajidu kang nemu sapa man hilawatahu ing manise iman ayin imani tegese manise iman nemu manise iman fi qalbihi ing dalem atine man fi qalbihi ing dalem atine man. Bismillahirrahmanirrahim. Ini lanjutan dari firman Allah di dalam surat An-Nur. Kullil mu'minina wa qala ta'ala kullil mu'minina yaghdudna min absarihim wa yahfaduna furujahum. Dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasnaun. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna. Jadi di sini Rasul ini Allah Daud ya Muhammad kul. Jadi Rasulullah itu surniki menyampaikan terhadap orang-orang yang beriman. Jadi bagi semua orang perempuan yang iman supaya di sini memejamkan mata dari perkara yang tidak halal untuk dilihat. Artinya gimana? Kita itu supaya bisa menjaga diri jangan sampai niki jangan ruwet mbak, niki sulit apalagi zamannya sekarang di mana-mana nih kumpul laki-laki perempuan niki melihat bagi seorang perempuan melihat laki-laki yang bukan mahramnya itu tidak diperbolehkan. Makanya di sini Allah datang agar supaya Nabi Muhammad terhadap umatnya itu mengingatkan bahwa bagi umat yang perempuan jangan sampai melihat laki-laki yang bukan mahramnya, dan supaya menjaga farji dari perkara yang tidak diperbolehkan apa? Melakukan zina. Jadi kalau sudah punya suami jangan sampai kita itu hubungan suami istri dengan orang lain tapi bukan dengan suaminya. Dosa, ya dosa besar. Wa yahfazna furujahunna amma la yahillu lahunna fi'lu biha. Jadi bagi seorang istri supaya bisa menjaga diri jangan sampai melakukan perbuatan zina. Jadi amala yahillu lahunna fi'lu itu zina. Nah, kalau seorang perempuan sudah nikah sekalipun sudah cerai kemudian melakukan zina itu namanya zina muhson. Nah, zina muhson kalau secara hukum Islam sanksiannya apa? Dia itu supaya dilempar dengan batu yang sedang sampai meninggal dunia. Sedangkan tubuhnya itu sampai besar supaya sampai kepala sampai leher supaya dimasukkan ke dalam tanah. Dia mau dilempar mana terserah. Ini secara hukum Islam. Tapi Indonesia bukan hukum Islam, nggak boleh. Karena di sini bukan hukum, bukan negara Islam, tapi negara hukum. Punya saja harus dihukum. Jadi menjaga nih yang paling robot nih paling berat itu menjaga dari masalah mata untuk tidak melihat perkara yang haram. Nah, kita pergi ke satu tempat kanan kiri laki-laki banyak, toleh ke kanan ke depan ke kiri kita melihat orang laki-laki. Ya kalau kita niki saya nanti haram ada di rumah saja ya. Kalau kita itu cuma adanya di rumah, pokoknya makan tidur, cerita makan tidur itu adalah kehidupannya hayawan.
tidak memikirkan apa, yang penting makan, tidur, minum, berbunyi. Nah kita itu bukan seperti itu. Ya kita akui melihat orang yang bukan mahramnya itu adalah haram. Tapi lah kita zaman seperti ini tidak di mana ke kanan ke kiri, mana yang bukan mahram itu kan sepupu bukan mahram. Sepupu boleh dinikah, itu bukan mahram, melihat sama saja. Makanya kita akui bahwa itu adalah perbuatan yang tidak diperbolehkan oleh syarat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nadhratu sahmun masmumun min sihami iblis. Faman tarakaha ayyin nadrah fa khaufan minallahi ta'ala a'tahu Allahu ta'imana yajidu hilawatahu fi qalbihi. Rasulullah bersabda bahwa melihat, penglihatan itu adalah suatu disamakan bagi iblis. Penglihatan itu, pandangan itu adalah termasuk busur anak panah yang sudah diracuni oleh iblis. Diracuni dengan racunnya iblis. Jadi faman tarokaha khaufan minallahi ta'ala a'tahu Allah ta'ala imana yajidu hilawatahu fi qalbi. Makanya dawe Rasulullah, bagi siapa yang meninggalkan pandangan karena takut kepada Allah, saya tidak mau melihat orang laki-laki yang bukan mahram saya. Kenapa? Karena takut kepada Allah. Maka oleh Allah orang tersebut akan diberi iman, suatu keiman, manisnya iman. Jadi kita itu orang yang meninggalkan, yang tidak mau memandang laki-laki lain yang bukan mahram ini. Kenapa? Takut kepada Allah. Maka perempuan tersebut oleh Allah diberi atau bisa merasakan manisnya iman di dalam hati. Jadi hatinya tenang. Sekalipun kita tidak bisa kesana kemari, tapi karena kita itu melakukan, tidak mau berpandangan, tidak pandangan dengan orang laki-laki itu, karena takut kepada Allah, dia bisa merasakan manisnya iman di dalam hati. Jadi hatinya orang tersebut tenang. Wa qala lan dawu sapa Isa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam dawuh, iyakum rumaksa sira ing awak ira kabeh. Iyakum rumaksa sira ing awak sira kabeh, wan nadratalan ing ningali, wan nadratalan ing ningali ayitaku tegese wedya sira kabeh. Ayitaku tegese wedya sira kabeh, an-nadhrata ing ningali, an-nadhrata ing penggawe ningali, iku tazra'u nyukulaken apa nadhrah, iku tazra'u nyukulaken apa nadhrah, aitus bitu tegese netepaken apa nadhrah fil qalbi ing dalem ati, netepaken menimbulkan sahwatan ing sahwat, wakafalan nyukupi apa biha sahwat apani fitnatan fitnai. Wa hadhil jumlatu utawi ikilah jumlah iku fi'lun fi'il wa fa'ilun lan fa'il wa tamyizun lan tamyiz, wa tamyizun lan tamyiz. Wa qala lan dawu sapa Sa'd bin Hubairin, Sa'ad bin Hubairin dawu, inna maka fitnatu Dawud alaihi salam min ajlin nadhrah. Ing dawu inna makanat angin pestini ono apa fitnatun fitnah, iku apa fitnatun fitnah Dawud alaihi salam ing na iku
ing Nabi Dawud alaihi salam ono iku min ajalin nadhrati saking arahe ningali. Iku min ajalin nadhrati saking arahe ningali. Qala Isa alaihi salam iyakum wan nadhrah aytakun nadhrah fa inna tazra'u aytusbitu fil qalbi syahwatan wa kafa biha fitnah. Jadi Nabi Isa dawuh, jagalah diri kita sendiri dan dari suatu pandangan. Kenapa? Aytaku an-nadhrah, kita supaya menjaga diri, takut untuk melakukan satu pandangan. Kenapa? Karena fa innaha tazra'u aytusbitu fil qalbi syahwatan wa kafa bi fitnatan. Didhawuhi Nabi Isa, suatu pandangan nih, pandangan pertama lah nih, suatu pandangan itu bisa menimbulkan syahwat di dalam hati. Nah, kalau sudah di dalam hati timbul syahwat, ya ini bisa membahayakan. Wa kafa bi fitnatan wa hadzal jumlah fi'lu wa fa'ilu wa tamyiz. Jadi niki fa innaha jadi syahwat, pandangan itu bisa menimbulkan syahwat di dalam hati. Kalau sudah di dalam hati timbul syahwat, waqafa biha fitnah, maka mudah untuk menimbulkan suatu fitnah. Niki penting pandangan ya. Memang orang itu nggak mungkin mencintai seorang tanpa pandang, nggak bisa. Mesti kita itu dengan cara melihat, oh orang ini seperti ini, kesenangan di sana akan timbul. Kalau tidak sesuai dengan hati ya nggak bisa. Bahkan niki masalah Nabi Dawud itu cobaannya apa? Suatu pandangan. Waqalalan daw, jadi kita itu harus bisa berhati-hati. Jadi jangan sampai kita itu mudah tergoda oleh rayuan anak orang laki-laki. Itu kita sangat bahaya kalau sebagai orang perempuan cuma disapa ditegur oleh orang laki-laki sudah kelimpungan, masya Allah. Itu jangan sampai seperti itu. Jadi kita sebagai orang perempuan harus bisa menjaga harga diri kita. Jangan sampai harga diri kita itu ditukar dengan uang. Dibeli harga dirinya ditukar uang, berapa harganya? Nah itu ya kalau di pinggir jalan, kalau di hotel-hotel mahal uangnya kata kita, tapi itu akhirnya apa? Murah. Harga kita itu bisa dibeli dengan uang. Kita sebagai orang perempuan supaya bisa menjaga diri dari masalah tersebut. Wa qala lan dawu sapa Sa'd bin Khubairin Sa'd bin Khubairi dawu inna ma kanat fitnatu Dawud alaisa min ajlin nadhrah. Ing dawu inna ma kanat angin pestine ono apa fitnatu Dawud alaihi salamu, fitnai Nabi Dawud alaihi salam. Inna wa kanat angin pestine ono apa fitnatu Dawud alaihi salamu, fitnai Nabi Dawud alaihi salam iku min ajlin nadhrati saking
arae ningali iku min ajarin nazarati saking arae ningali ruwiyaten riwayataken anna Dawuda ing opo anna Dawuda satuhuni Nabi Dawud iku waqa'a tumiba opo basaru peningale Nabi Dawud opo basaruhu peningale Nabi Dawud alam ro'ati Uria bni Hannana ing ngatasi bojo wadoni Uria bin Hannan. Famalak muko condong opo kolbu atinin Nabi Dawud condong ilaiha maring imro'ati Uria. Walaisalan ora ono iku hada katwe ikilah Nabi Dawud katwe mungkin. Walaisalan ora ono iku lahu katwe Nabi Dawud fi hada ing dalem ikilah mail opo zambun tuso albattata kelawan mesti ma wuku basarihi ora ono tumi utawi tumi poni peningale Nabi Dawud ana amma wuku basari anapun utawi tumi poni peningale Nabi Dawud alaiha ing ngatase imro'ati Uria biwayri kosdin kelawan tanpa sejo iku falaisa muka ora ono iku bidzambin dosa wa amma husulul maili anapun utawi hasile condong amma husulul maili anapun utawi biwai kosden kelawan tanpa sejo iku falaisa moko ora ono apa wuku basarihi iku bidam bin dosa wa amma husulul maili anapun utawi hasile condong akiban nazari ing dalem sause ningali iku falaisa muka ora ono apa mai aidan halimani iku zamban dosa li annal maila krono satuhune condong iku laisa ora ono apa maila iku fi wus'ihi ing dalem kekarepane Nabi Dawud ing dalam kekarepane Nabi Dawud falaisa muka ora ono sapa Nabi Dawud iku mukallafan den perti bihi kelawan maila falamma waqa'a muka semangsani tumiba fi qalbi dalam atini dalam atini Nabi Dawud apa mahabbatuha demen ing imro'ati Uria talaba muka nupres apa Nabi Dawud min Uria saking Pak Uria waqafa qala muka dawu sapa Nabi Dawud lahu Nabi dan alaihissalam lahu maring Uria anzil megato sira animroatika saking bojo wadon sira waqfil nihalan nanggung no sira ing imroati nanggung no sira ing imroati fastahya muka isin sapa Uria Pak Uria isin ayyaruddahu ing yen to nolak ing Nabi Dawud fastahya muka isin sapa Uria Pak Uria ayyaruddah ing yen to nolak ing Nabi Dawud wa talaqa lan nalak sapa Uria ing imroati
Wa kana lan ono opo zalika mengkuno tolak iku jaizan unang fi syariati Dawud ing dalem syariate Nabi Dawud mu'tadan kelawan ten iddahaken fima ing dalem barang baina ummatihi kang tetep ing dalem antarane ummate Nabi Dawud ghairi mukhillin kang ora nacataken bil muruati kelawan keprawirane fakana moko ono opo kelakuan iku yasalu takon sapa bandung setengah kaum ba'dan ing setengah ngon takon ayun zila ing yen to megat sapa Uria ba'don ing setengah kang weneh iku yasalu takon sapa ba'duhum setengah kaum ba'don ing setengah kang weneh takon ayun zila ing yen to megat sapa ba'don an zaujatihi saking bojo wadone ba'don fayatazawwajuha moko bakal ngerapi sapa ba'dahum ing zaujati idza a'jabathu ari kalane gawa akan sapa zaujah ing ba'duhu ari kalane gawa apa zaujah ni ing ba'duhu hadza utawi ikilah soalu ayun zila hadza utawi ikilah soal hadza utawi kira soal wa ingkana senajan ono opo hadza iku jaizun wenang fi dhahiri syariati ing dalem dhahire syariat illa annahu angin satuhuni hadza iku layaliku ora patut opo hadza litarkihi krono ninggal ba'duhum al afdala ing barang kang luweh utama al afdala ing barang kang luweh utama walidzalika lan krono mengkunu layali kulitarkil afdal atabahu mangla ing Walidzalika krono mengkunu layaliku atabau mangla ing ba'duhum sapa Allahu Allah andzalika saking mengkunu soal summa inna talaba Dawud moko satuhuni penupriye Nabi Dawud imra'ata Uriyata ing bojo wadoni Uria iku lisirin krono arai sirri yu'allimuhu kang mulangaken ing sirri sapa Allahu Allah wa huwa bismillahirrahmanirrahim wa qala Sa'd bin Jubair innama kanat fitnatu Dawud alaihi salam min ajli an-nadhr wa ruwiya an Dawud anna Dawud wa abasaru ala imra'ati Uriya bin Hanan famala qalbu ilaiha wa laysa lahu fi hadha dhanbun albattata amma wuqu'u basari alaiha bi qasdin falaysa bi dhanbin wa amma khusul mayli akiban nadhar falaysa la aidan dhanban li anna al-mayla la safi wus'ihi falaysa mukallafan
Ini diriwayatkan di Sa'ad bin Jubair itu dawuh, fitnahnya Nabi Daud adalah apa? Suatu pandangan. Jadi fitnahnya Nabi Daud itu di sana masalah pandangan. Ruwiya anna Dawud waqa'a. Jadi kisah seperti ini. Jadi pada suatu hari Nabi Daud itu melihat istrinya Uria bin Hanan. Lah kok bisa asal mulanya ini kisah yang mana? Jadi di pintu apa? Bukan pintu, di jendelanya Nabi Daud itu ada burung yang sangat bagus. Rupanya seperti keemasan. Akhirnya Nabi Daud melihat, terus dikejar sampai pada akhirnya ketika jadi burung itu hinggap sebentar, pergi lagi, diikuti dengan Nabi Daud sampai pada tempat di mana istrinya Uria itu mandi, kelihatan oleh Nabi Daud. Famalala nih, ketika Nabi Daud melihat istrinya Uria langsung merasa senang. Famala qalbu ilaiha walaysa hadza walaysa lahu hadza fi hadza dzambun albattata. Jadi melihat istrinya Nabi, istrinya Pak Uria langsung punya rasa senang. Nah, rasa senang yang seperti itu ini termasuk tidak dosa. Amma wuqu basari alaiha bil qasdin falat sadambu. Demikian pula melihat tanpa sengaja itu tidak dosa. Wa amma husulul maili akiban nazar falaysa aidan dzamban li anna al-mail la sufi wasli falaysa mukallafan. Di masalah Nabi Daud melihat istrinya Uria itu tanpa sengaja juga tidak dosa. Jadi semua yang terjadi itu ada faedahnya. Jadi perbuatan pandangan Nabi Daud itu tidak termasuk perbuatan dosa, dan pada masanya Nabi Daud itu adalah pada syariat Nabi Daud yang seperti itu tidak dosa. Dari kami cukup sekian. Apabila ada kekurangannya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.